Bener juga, suasana di pos kamling ini ya sejuk, nyaman, adem. Wow. Aduh, tapi kok ada penampakan ya? Kenapa lu, Ndul? Dateng-dateng nangis. Nggak ada hujan, nggak ada angin. Nangis aja kerjanya. Kenapa? Kesambet lu? Bukan kesambet, gua ada pusing cinta gua sama cewek gua. Wih, kayak ABG aja lu, Ndul, pakai putus cinta segala. Emang ada cewek yang demen sama lu? Ada lah, 3 orang yang demen sama gua lu. Banyak juga. Wih, pasti mau cewek buta kali ya. Udah, Ndul, emang cewek lu siapa sih, Ndul, sampai nangis gini? Lu mah nggak tahu tuh, gua dapet dari WA tuh. WA, coba lihat lu. Tuh, lihat sama lu. Buju buneng, lu nggak kira-kira, ini masih Lesti. Hah? Emang pacar lu? Pacar gua lah, dijodohin sama orang tuanya tuh, dia tuh. Lah, emang si Lesti demen sama lu? Nggak tahu dah. Ya ilah, lu mah sadar diri, Sandul. Pacaran lu ngefans kali sama si Lesti, bukan pacar lu kali. Lu ngefans doang ya? Ngaku lu? Iya sih. Ah, dasar otak dengkul. Oh. Nih, nangis aja orang kawin. Lu mau kalah jauh lah sama si Billar. Billar udah ganteng, lu apa? Gua muka gua pas-pasan nih lu. Iya, pas. Ganteng, kata mulut orang tua gua nih, ganteng. Ya jangankan lu, Ndul, kata bapak lu mah pasti ganteng lah anaknya mah. Dino, hibur-hibur hati gua nih, traktir kayak gua makan, pejang sakit hati lu. Nah, lu, Ndul, emang lu mau ditraktir di mana, Ndul? McDonald gua Gino, gua mau makan McDonald gua mah. Laga-laganya lu, Ndul, pengen ditraktir di McDonald. Emang lu bisa ngejanya? Coba buktiin dulu kalau lu bisa ngejanya McDonald, gua traktir sampai kenyang. Bisa lah gua, gitu aja nggak bisa. Coba. Meme, dodo, nana, al, McDonald. Gitu. Wuh, dasar. Bahasa Inggrisnya dari Jayanti begini nih, dicampur aduk. Udah di warteg aja mau nggak lu? Wih, masa ke warteg? Nggak mau gua pengen McDonald gua mah. Yang ngejanya aja nggak bisa. Yang penting bisa baca bemik, dodo, nanal, McDonald. Ngapain pusing lu? Udah, Ndul. Di warteg aja ya, jangan di McDonald. Gua punya duit goceng doang. Cukup apaan lu? Cukup. Gino. Lu mau buat makan pakai tempe, mau ya? Itu favorit gua, Gino. Nah, kan doyan lu. Udah jangan nangis aja. Ya, ntar gua kenalin sama cewek bohai. Mau? Nah, begini nih, kenapa sama si Gino nih, solidaritas sama temen nih. Salut gua sama lu Gino, biar lu muka kata apa-apa. Cuman gini kayak Gino. Tapi solidaritas temennya salut gua Gino sama lu. Nyanjuk apa ngina lu? Bukan ngehina, kenyataan. Muka lu, gigi lu tuh. Gua garut lu. Jangan dong, kesoib. Udah, Ndul, pokoknya dijamin bohai, Ndul, sesuai lu yang begini nih. Ah, itu mah Gino, body gitar kali begitu mah lo. Nih body kayak gini nih tuh. Kayak itu baru gua demen. Itu body apa gentong? Udah anggap aja bohai ininya tuh. Tapi mau nggak? Mau lah. Ya udah. Apa nih, jam berapa nih? Besok. Jam pokoknya berapa? Datang lu tangkep aja langsung. Iya siap gua. Dijamin mau tuh cewek. Iya mau. Percaya sama gua. Ya, gua percaya sama lu Gino. Udah Ndul, besok pokoknya jam 4 lu datang yang rambut panjang, ingat ya, iya, jangan yang pendek. Nanti lu langsung sergap aja tuh, pasti oh. Siap aja. Okay. Sesuai selera lu lah. Ya udah ayo. Udah sekarang lu siap-siap, gua kontak tuh cewek biar buat lu nanti. Ya, oke, ayo. Oke. Yang bener ya, tapi dateng lu. Iya, oke, ayo. Awas kalau nggak dateng. Iya. Ya. Nah, ini ceweknya bilang si Gino rambutnya panjang. Ini kali nih. Ini nih ceweknya. Wah, ini nih. Ceweknya si Gino bilang sama gua, bodinya bohai, rambutnya panjang. Ini nih. Ah. Halo, sayang. Halo, Siapa ini? Sayang. Aduh, cakep juga. Ini- Bohai. Si Gino bisa tuh milihnya tuh buat Ih, gua abang tuh. di sana aja. Ini abang Sandul bukan? Betul, Neng. Aduh. Emang katanya abang suka sama Aye? Ih, suka lah, si Gino bilang sama gua katanya rambutnya panjang. Iya, Bang, Ininya emang. Bohai. Aduh, Bang, jangan main pegang-pegang aja dong, Bang. Iyalah. Abang emang suka sama Aye? Suka lah, nggak sia-sia gua tuh si Gino ngasih cewek buat gua nih. Aduh. Abang emang mau nerima Aye apa adanya? Nerima lah, yang penting mah rambut Sumpah, bohai. Abang, sumpah. Ya, buat apa sih gua nggak bohong, Nggak abang? gombal kan? Enggak, serius, abang. Mau nerima Aye, bener nih. Benar, abang mau nerima, lihat juburnya juga bohai ininya. Udahlah, nggak sia-sia si Gino ngasih tuh. Aduh. Nggak terima Aye enggak? Terima padanya, Neng. Yang Bener penting nih. Benar, yang penting abang lihat mukanya, Neng. Bener ya? Iya. Abang jangan kaget. Enggak kok, udah bohai begini masa kaget abang. Ya. Iya. Coba, Neng, lihat.